Tu equipo necesita reparación. Realizamos diagnóstico gratuito. Recogemos y entregamos en tu domicilio sin llamadas y sin desplazamientos. Te enviamos el presupuesto antes de reparar y solo seguimos adelante si tú lo apruebas. Kelatos Informática, calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. Para comenzar, asegúrate de tener a mano las herramientas necesarias. Necesitarás un destornillador Torx T15, un destornillador Phillips y una palanca de plástico para evitar dañar la carcasa. También es recomendable tener un paño limpio y un cepillo suave para la limpieza interna. Primero, desconecta la aspiradora de la corriente y asegúrate de que esté completamente apagada. Esto es crucial para evitar cualquier accidente durante el proceso. A continuación, localiza los tornillos que sujetan la tapa de la batería. Usando el destornillador Torx T15, retira los dos tornillos que se encuentran en la parte inferior de la aspiradora. Aplica una presión firme pero controlada para evitar dañar la cabeza del tornillo. Una vez que los tornillos estén fuera, guarda estos en un lugar seguro para no perderlos. Con los tornillos retirados, utiliza la palanca de plástico para hacer palanca suavemente en la tapa de la batería. Hazlo con cuidado para no romper la carcasa. Si sientes resistencia, revisa si hay algún tornillo que no hayas retirado. Una vez que la tapa esté suelta, retírala y verás la batería expuesta. Antes de continuar, es un buen momento para limpiar el interior de la aspiradora. Usa el cepillo suave para eliminar el polvo y la suciedad acumulada. Esto no solo mejora el rendimiento de tu Dyson, sino que también previene problemas futuros. Ahora, para retirar la batería, localiza los tornillos que la sujetan. Generalmente son tornillos Phillips. Utiliza el destornillador adecuado para retirarlos. Recuerda aplicar una presión constante y no forzar los tornillos, ya que esto puede dañarlos. Una vez que los tornillos estén fuera, desconecta la batería tirando suavemente del conector. Asegúrate de no dañar los cables. Si ves que esto es muy complejo, recuerda que ofrecemos diagnóstico profesional sin compromiso, donde nuestros expertos pueden ayudarte. Ahora, toma la nueva batería y conéctala al conector. Asegúrate de que esté bien ajustada y que no haya holguras. Luego, coloca la batería en su lugar y vuelve a atornillarla con los tornillos Phillips que retiraste anteriormente. Asegúrate de que estén bien apretados, pero sin excederte para evitar dañar la rosca. Una vez que la batería esté asegurada, coloca la tapa de la batería de nuevo en su lugar. Asegúrate de que encaje correctamente y que no haya espacios visibles. Vuelve a colocar los tornillos Torx T15 en la parte inferior. Recuerda que es importante no apretar demasiado los tornillos, ya que esto puede causar que la tapa se deforme. Finalmente, realiza una prueba encendiendo la aspiradora. Si todo está en orden, deberías notar que la aspiradora funciona correctamente con la nueva batería. Si experimentas problemas, no dudes en contactarnos. Ofrecemos recogida y entrega en tu domicilio, así como presupuesto antes de reparar, para que no tengas que preocuparte por desplazamientos o llamadas. Recuerda que el mantenimiento regular de tu Dyson puede prolongar su vida útil. Limpia los filtros y revisa las mangueras periódicamente para evitar obstrucciones. Con estos cuidados, tu aspiradora estará siempre lista para funcionar al máximo. Tu equipo necesita reparación, realizamos diagnóstico gratuito. Recogemos y entregamos en tu domicilio, sin llamadas y sin desplazamientos. Te enviamos el presupuesto antes de reparar y solo seguimos adelante si tú lo apruebas. Kelatos Informática, calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción.